Ашколтә крыфарҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы иҟарҵо афатә злырхуеи зызҳауа аҿар ргәабзиара ибзиоуп ҳәа иалкааны ишьақәырӷәӷәоуп агәабзиарахьчара аминистрраҿ. Уи иалоу еиҳаракгьы аҭыԥан иаарыху аалыҵқәа роуп, аха ари асиа шықәсык ахь знык, ашықәс аҽеиҩшамҭазы аԥсахрақәа аларгалоит. Ари ҟаҵоуп ахылаԥшра азыруырц абуфетқәа рҟны, убри зноуп изыҟаҵо. Ҳара еилаҳкаароуп ахәыҷқәа ирҿарҵо аменю шыҟоу агәра ҳгарц азыҳәан. Асиа аԥсахрақәа ралагалара иаанаго афатә иагдырхоит ҳәа акәӡам, аӡын аамҭазы мап рыцәкуп Аԥсны иаадымрыхуа ашәыри ауҭраҭыхи. Аԥхын аҭыԥан иаадрыхуа мацароуп иаархәо. Аҟәа ақалақь аҵараҟәша аусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиба лажәақәа рыла, ахәыҷбаҳчақәа рахь инарго афатә злырхуа аалыҵқәа рхаҭабзиара ҷыдала ахылаԥшра амоуп. Афатә еиԥш қәцаракра амоуп акрыфарҭақәа рсанитартә-епидемиологиатә ҭагылазаашьагьы. Акәац акәзар, аџьармыкьаҿ иаархәоит, акәтыжь Урыстәылантә иааргоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп ахәыҷбаҳчақәа рахь инарго афатә ахаҭабзиаразы аҭакԥхықәра зду анаплакқәагьы агәаҭара ишахрыжьуа. Ара ҳаусбарҭаҿы иҳамоуп уи иахылаԥшуа, афатә иахылаԥшуа, афатә ҳзаазго, апоставщик захьӡу, адиетологҵәҟьа Аҟәа ақалақь аҿы ахәыҷқәа рзын абри зегьы еиламырцҳаӡакәа изыӡбо, игәазҭо, лыԥшаара уадаҩуп. Аха ҳара ахәыҷбаҳчаҿы аус зуаз даҳԥшааит. Иара убас абри аменю аҿыц анышьақәҳаргылоз иааҳаԥхьеит ҳара ҳа ҳхәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа аметодистцәа, егьи амедицинатә усзуҩцәа, ахылаԥшра арҭразы ишьақәҳаргылаз аменю ииашоу ииашаму агәаҭаразы. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа 13, урҭ зегьы менюк ауп ирымоу. Шьыжьхьахьы иаҵанакуеит ақашь, ачахәша хьшьны, ачаи. Убри аан иазгәаҭатәуп ахәыҷы актәи имфозар ааӡаҩцәа азин шрымоу иифо афатә иҭара, мамзаргьы ахәыҷқәа бзиа ирымбо ақашь хк мап ацәкра. Аменю шьақәыргылан ахәыҷтәы диетологцәеи аҳақьымцәеи алархәны. Иахьеи уахеи зызҳауа ахәыҷқәа ргәабзиаразы хымԥадатәу ҳасаб азуны, ашшақәеи абелокқәеи ауглеводқәеи еибакапануа иҟаҵоуп. Иара убасгьы мчыбжьык ахь мышкы амилаҭтә чысхқәа рҿарҵоит, хымԥада ирзыруеит абысҭа, ирзырчаԥоит аҟәыд. Хәыҷык мышктәи ифара иазужьуп 85 мааҭ. Иалаҳхыз афатәқәа ҳәа изҿу ари аҭоубар, асосискақәа, ари аӡынразы анаша, апомидор, избанзар, ҳара иҳаԥхьаӡеит, ара, нас, аалыҵ ара иҟарҵозар, нас уи ахәыҷқәа рыҭара иаԥырхагаӡам, аха наҟынтәи иааргоит, аҳәаанырцәынтәи иааргоит, ара иааргаанӡа ибжьысуа ыҟоуп, егьиуп азыҳәан, убригьы мап ацәаҳкит. Мап ацәаҳкит акондитертә аалыҵқәа иааҳхәо. Акондитертә аалыҵқәа иара уа ахәыҷбаҳчаҿы ирӡуеит. Ишьақәҳаргылеит убас, хәымш рахь ԥшьымш иара уаҟа ирӡуа, мышкы акондитертә аалыҵқәа ахархәара роуа, нас, иҳәап, ачарза печенье захьӡу, егьи акекс, егьи зҳәаз еиԥш ахәыҷқәа ирфар ирԥырхагамхо, абри ауп иаҳаԥсахыз. Ашколқәа ракәзар, ақалақь аҿы урҭ 15 ыҟоуп. Араҟа иазгәаҭатәуп абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рҿы ишыҟам акрыфарҭақәа. Аус руеит абуфеҭқәа. Урҭ қьырала изгаз ауаа аҵара аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз асиа иқәныҟәоит. Азин рымаӡам агәабзиара аԥырхага азҭо аӡрыжәтә хаақәеи ачыс хаақәеи рыҭираз. Урҭ русура ахылаԥшра амоуп аҵара аминистрра еиԥш апрокуратура аҟынтәигьы. Людмила Адлеиба убри аан иазгәалҭеит, ахәыҷқәа рхәы иагдырхоит ҳәа ауаажәларра рыбжьара ицәырҵыз ацәажәарақәа шиашам. Ишдыру еиԥш, ахәыҷы игәабзиара ахәыҷбаҳча аҟынтә ацклаԥшра иалагатәуп, ахәҭак ахьала уи абзоуроуп иифогьы. Ихәшәыркны иҟоу аалыҵқәа аџьармыкьаҿ лассы-ласс иануԥыло аамҭазы, урҭ ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟынӡа имнеиратә рыҟаҵара, ҷыдалатәи агәцаракра даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иаҭахуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.